Sya. Menang banyak aku. Jangan seneng dulu kau. Ku balekke galo gambar ini, abis galo. Ya. Ya, ngomong abis galo. Ngapo cuma sikok yang terbalik? Aku lagi sakit perut be ini. Abis, menang aku. Main, Don, main lagi, Don. Abis punyo aku, Bal. Sudah, aku beli punyo kau, Bal. Oh, ndak ah, aku nak koleksi gambarannyo. Is, pelit nian. Besok kito main lagi. Aku bawa banyak-banyak gambaran. Kali ni ku kalahke Ibal. Bal. Katek dio. Pecundang. Nah, ado budak. Oi, Ayat. Payu kito main tepukan be. Dak musim lagi ya main tepukan. Musimnyo statik. Habis be duit aku beli gambaran ini.